Yog coj cov yawg kwv mus thaij nees me ntsis los lawm. Tab tom los noj su no, txom nyem kawg noj txiv tsawb lawm. Thiab noj a has thaj les xwb, nees ej tsis noj a has thaj les lawm. Ej tsis noj ntses lawm. Tau koj zoo nkauj koj tsis noj ntses no. Cas peb noj ntses tau peb tsis zoo nraug no. Koj tsis noj hov ntxawm. Ntxoov ntawd ncauj qab ncej puab na. Noj, koj noj qhov no, koj tsis noj ntses. Tsis noj ntses, ces kuv twb mus ho. Raws rau kiag rau pem koj, zaum no peb tau ntau na, nees ej noj ntses no. Ces tas no yawm yij wb tseem mom kiag yawm yij yom. Koj tsis noj ntses ces noj txiv tsawb, koj yuav noj ntses, noj ntawm koj. Koj tseem pob thaib los rau. Tus nees ej no tsis noj ntses na. Tsis noj ntses ces peb mus tua ib tug plas tau laub ces peb ua plas rau noj ces noj. Ua cas nws mus tshawb lub puag tod thiab ne? Kuv nyob qab hov, kuv muab kuv lub qhov tua los kuv muab lees nrawm. Koj muab tua? Koj tsis noj ntses. Qab kawg nkaus thiab, xiam dais nees ej tsis noj ntses lawm. Nees ej tsis noj ntses ces tua tau ib tug plas tau laub, nees ej noj plas tau laub thiab. Nees kawg seb cov nqaij no nees ej tais mas. Tso qab mus cas los peb yoo li os. Noj ntses no los? Koj tsis noj ntses ces peb noj mov na. Nais mov nqa. Koj nyob nram kham nram tsi, zos cov Naj Thoob. Nej peb tug no kawm ntawv yog ua tsi? Kawm ntawv. Kawm ntawv los? Noog ntses no thaij koj tej saib. Noog, nees ej lub no txiv tsawb ntxim qab kawg thiab. No yog cov muam.